ЗӀамига дуне цӀи йолча берий беша математикацара чам совбаккхарах башхало йолаш я ишколе даха ха йоацача берий кхыйолча учрежденешца. Ловзара хьисапе стетташца а, кхыйолча кечалашца дагарде, вӀашагӀтоха а, Ӏояккха а Ӏомаду воспитателаша кегий бераш. Из ха яьнна кагирхой дешара лоархӀам ма барра кхетабеш боацача хана цу тайпа ловзараш дешара процессе юкъе кхувла дезаш хул хьехархой. Три левее. Молодец. Назови эту цифру. Молодец. ХӀама дикагӀа дагалоацаш, хьисапа а, кхетама а совбоаккх берий цу тайпа ловзараша. Царга гӀолла оттадагалаьцар кхоачаш доацар лоӀам, сабар, кхоллам, аьттонаш. МалагӀа хӀама дикагӀа дӀаэца хилча хаттарашта сихагӀа жоп дала Ӏомаду бераш кхетама ловзараш. Эрченгюрта хьона берий учреждени хьахьекхар чӀоагӀа боккха болх ба. Федеральни стандарта оттабаь болх ба. ТӀаккха хьона хьехархоша шоай говзал хьахьекхай, лакхача боарама хьекхай цар. Къона тӀехье Ӏомаяр а, из дӀахьехар а, царна из дӀахьалхадаккха а. ТӀаккха база дика я укхун, кулгалхо хоза дика ший метте ва, болх беш ва. Математикаца ювзаенна урокаш дӀакхахьарал совгӀа тайп-тайпара поалхамаш оттаеш цхьацца мероприятеш дӀакхихьай «ЗӀамига дуне» цӀи йолча берий беша. Еррига урокаш цхьан программага гӀолла кердайоаккхача хана иштта пайда болаш дӀайода ха. Что течёт по склону? Лава. Пузырьки, видите, пузырьки нашей пемзы? Это и есть застывшая лава. Вот эти пузырьки. Бераш хьаькъал долаш да, кадай да, чӀоагӀа берий беша ахчам болаш да. Занятега хоза кийчо я, хоза дика отвечать деш, болх дӀабихьар оаха берашца цхьана. Тха садике дукха толамаш да даьха. Уж дерригаш-м хӀанз дагардаь а варгвац. Оаха дукха всероссийски конкурсашка дакъа лоац бераш. ХӀанз дукха йоацаш а олимпиадашка дакъа лаьцадар. Бераш цига чу хьалхара моттигаш яхар, медалаш яхар, дипломаш, медалаш дайтар. Семинар йодача юкъа кхоачашъяьр «Начꞌал дола бераш» цӀи йола концертни программа. Байташ ешаш, илли аларах, халхардарах йола шоай говзал гайтар зӀамигача бераша. Ший наьна кхоллама ларах дӀаяхай 4 шу даьнна Аьлийнаькъан Лайла. Йиъиг юкъе йоацаш дӀайодац цхьаккха мероприяти. Ший халхарца массаза а наьха самукъадаккха хьож из. Укх наькъа гуржий халхар да цо хьекхар. Сона садике мероприяти хиннар тахан. ЧӀоагӀа хоза хетар сона мероприяти, праздник чӀоагӀа хоза хетар сона. Заниматься ду аз. Хоза хетар сона садике, рисовать ду аз цига, писать ду. Сказкаш бувц, стихи ювц. Садике оаха Фу ду оаш садике? Оаха садике рисовать. ХьоашалгӀа бийхарашта юкъе ишколе даха йоацача берий райони учреждене заведующеш, воспитателаш, методисташ ба. Цу тайпа мероприятешка каст-каста ух Халмурзанаькъан Лайла. Цо яхачох, берий кхетам совбоаккхаш дӀакхухьача мероприятешца анализ е, шоай говзал йовзийта, поалхам хьаэца а дика аьттув лу цар. Семинары помогают обмену опытов, и поэтому мы считаем, что это большое достижение, умение подать такой семинар. Большое спасибо коллективу маленькой страны. Детский сад всегда показывает профессионализм в педагогическом образовании, и поэтому очень интересно быть и посещать эти семинары. Дог лазаш хьехаш, ловзарца берий терко тӀаозаш, къахьегарах дика вӀаштӀехьадоал из довза, цо дӀаэцаргдолча оагӀорахьа хӀама дӀахьалхадаккха. Ӏилма дезалийтар бӀарчча говзал эшаш болх ба. Дударнаькъан Диана, Дударнаькъан Макка, «Керда хоамаш».